Gabe. Asa liat gabe ia horas ma hami saluhutna partingki on, alani tong ma pangidoan nami tu hamu, tagan ma gondang biak desa. Langsung, langsung. Gabe, Pak. Molo ndang pe diantusi hamu annon, translate, unang saonari. Jadi marpangidoan nasida, asa tong ma hita dos roha di ulaon na marhamot ni roha, songon i do angka las ni roha. I ma tangiangna, pangidoanna tu hita saluhutna. Jadi amang pande nami. Gabe. Gabe. Nunga sae be hami mangalian tu di alaman on, dia martutu marhite, dia panggabean, dia parhorot, dia anu na guna. Alani, amang raja nami. Gabe. Marpangidoan ma hami tu hamu saluhutna, tu na torop, lumobi ma di hamu raja ni pamoruon nami, suang songon i do keluarga nami na ro sian Jakarta. Nang so diida mata ninna, nunga diida roha. Tupa ulaonta di ari sadari on, alani dos ni roha dohot gogo na sian hita saluhutna na tapasahat marhite tangiangta tu Amanta Debata. Alani, di bagasan elek ma hami tu hamu saluhutna. I ma naeng maminta gondang hami, gondang olopolop na laho sipaimaon nami maradophon hamu na hupasangapi. Amang pande nami. Gabe, amang gabe. Gabe, amang gabe. Gondang olopolop. Gabe. Thank you. ni borumuna, bapamuna. Uli jala las ma rohamu manjangkon di panomboran nami, mauliate ma di hamu. Pengurus dohot panitia Punguan Pomparan Raja Manihuruk Boru Bere, Ibebere Batam Raya. Dison marnatampak do hami di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, di na dohot hami mangkalashon ulaonta di bagasan sadari on. Jadi, di na rohangku, langsung ma tu panortor nami, di haroro nami, amang pande musik nami. Gabe ma, pande. Hata ni na martua do na mandok. Sirimbun ni bulu i na jolo toras rasa bangko. Molo hurang malo pe hami mangido, alai na hupangido hami, baen ma toho-toho. Lehon do pangarahon na tu parmusik. Gabe ma. Jadi asa hubuka hami tortor nami, nangkin nunga mula-mula somba hita sian hami. Mambuka tortor ma hami, na ro sian Jakarta, baen ma jo gondangna, horbo baut ma jo baen parjolo. Gabe ma. Gabe, parhorasan. Di hami saluhutna, pinompar ni ompu nami Raja Simanihuruk, naeng ma hami panggabean. Baen damang ma gondang liat, alai gondangna Sihote Manis ma baen. Tangkas baen. di bagasan dame dohot holong. Jadi naeng ro ma hami mandapothon hamu. Laos dison ma pasahaton nami, sandi nami, marhite di tangan nami. Otik so sadia na hupasahat hami. Godang ndang sihujia, otik ndang sihatapa. Asa sititi ma sitompa, golang-golang ma manahuna, molo otik so sadia na boi hupasahat hami. Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Amang pande musik nami. Gabe ma, gabe. Asa masisiugan hami na marhahamaranggi. Jadi adong do dison borunta. Molo borunta tapohol, boru mulai sian hamu do sahat tu sada be. Oh, mauliate ma. Tambeta. Siap. Alai di ulu ni rohamuna, di lingkat ni basamuna i, tong do dohononnami mauliate di hamuna. Asa anggiat ma tong songon tangiangmuna, marsiaminaminan ma hami songon ompak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhut ni robean. Asa anggiat dapot hami songon nidok ni natuatua, balintang ma gabe ningkon ulos ni toruan. Ai nai ma tong gabe na marhula-hula boru, punguan ni Raja Manihuruk adong di mauliate on. Ala olo roha i. Nang pe songon i tu hamu, raja nami, pangurus nami sian pusat. Molo hamu mandok sirang pe hita di angka ari na naeng ro, maringan masuk. Tuan Debata ma na manonton angka bunga sahat tu ingananmuna. Asa adong di tuan rumah nami, na hurang mata-mata orang ini masih dongan. Tumbadan ma dao-dao, hamu Jakarta hadir di Pulau Batam, begitu ma tongtong na masih. Jadi mauliate ma amang bonda nami. Sian mula-mula i ma sian Purba. Ruma ni, mula ni ruma i, mula ni ruma tompa. Ala i mula nai tongtong amang nami boru, bere, ibebere, i Raja Manihuruk. Asa baen hamu ma di hami gondang mula-mula, jala baen hamu ma di gondang tompa. Asa liat ma tutu gabe, liat ma rohana di hami Raja Manihuruk na adong di Pulau Batam. Tarlumobi di hami angka boru, bere, ibebere. Asa pardos ni roha hami, asa songon motto ni punguanta, salam 3M. Salam 3M, bagi kita udah ada itu. Dong saling mendoakan. Kira-kira ma hami saling mendoakan. Asa boi hami sahata saoloan di keluarga. Alani i amang nami, kami udah sendiri. Songon na mariat. Songon ari tangkas asi ma roha ni Debata. Seluruh ma di hami panggabean parhorasan. Diologi ni Tuhan i ma andang ni hami saluhutna seperti raja Manihuruk, boru, bere, ibebere na adong di keluarga on. Asa marhulupan ma hami di angka na marroha ni roha. Asa dibalikan hami las ni roha, hami na marhulupan. Alani i, amang pardenggan bami, hami hulupan. Alana hita hidup di tutu do rohanta, na pasu-pasu sian angka hulahula. Boha hira-hira, sian hita sado, gondang sabi-sabi, manang marjoget ma hita. Asa istirahat do angka hulahulanta, dohot angka dainang. Berarti. Jadi, gondang aha sahali, baik kita tahu, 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 tahu. Baik kita selesai gondang, gondang, enak, pokoknya, karena baru. Baru sih kita mau ngomong, ya. Hita boru, bere, bere. Irim ma hata pasu-pasu sian hulahulanta. Alani i hamu boru nami, ro ma hamu boru nami, hami borumuna. Asa anggiat tu joloan ni ari dapot pasu-pasu hami marhite tangiangmuna. Mauliate ma. Amang pande nami. Naeng ro ma hulahula nami, naeng pasu-pasu hami borumuna. Asa naeng hamu ma boru nami, pasu-pasu hami. Jadi, itu hasilnya. Ro hami manjalo hamu, na roha nami marpasang-pasangan ma nian. Ate, marpasang-pasangan ma hamu lae dohot ito. Asa ro hami, asa suman, ate, mauliate. Hurasi hami asa tung denggan, hurasi hami asa tung denggan. Kue daina, kue daina, kue. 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 Horas. Mauliate ma di Amanta Debata parasi roha. Molo tung pe apala di tingki on mangidop tu hami, tu hamu saluhutna raja ni pamoruon nami. Marhite hami di bere sahat na adong jala na hujou hami apala di tingki on. Di bagasan lungun na sai masihol nasida. I ma mangkasiholi pasupasu nasida di Amanta Debata parasi roha ni Tuhan. Anggiat ma tutu marhite pasupasu na sian hami tulangmuna apala di tingki on. Manggabehon tu na uli tu na horas ma Tuhan. Huhilala hami do saluhutna. Nunga tung mansai leleng dirasi hami rohamuna na so adong dope di hansongna. Marhilala do hami tulangmuna. Hulala hami do i saluhutna di tubu ni rohamuna. On pe tutu mangido tangiang hita tu Amanta Debata Pardenggan Basa. Asa marhite tangiangta saluhutna, i ma tangiang tu Amanta Debata. Sahat ma pasupasuna tu hita saluhutna, lumobi ma tu berenta na adong apala di tingki on, asa anggiat marhite pasupasuna i sahat ma tu nasida manambai di las ni roha nasida. Amang pande nami. Gabe, gabe, gabe. Di lungun ni roha ni bere nami on. Apala di tingki on, naeng pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma tutu marhite on dohot pasupasu ni Amanta Debata. Manggombang ma tu nasida songon na manambai di las ni roha nasida tu ari na on. Alani i amang, tangkas ma tutu hamu elek-elek tu Amanta Debata. Mangelek tondi dohot daging nasida. Anggiat marhite i tong dapot angka na niruan. Tamba di las ni roha nasida, suang songon i nang di hita saluhutna. Asi ni roham ya Tuhan, Tuhan, Tuhan. Horas. Sai mangkiningi ma Tuhanta. Nunga uli rohamu roha sasintongna i manang malean pasu-pasu tu hami pargellengmuna. Sai anggia ma antong dijangkon dan dinoto nami, tarlumobi ma nangkin anakkonnami, parumaennami, na irim roha ni nasida di parnangkonon. Asi ma roha ni Tuhan, sai bege ma saluhutna tangiangta, pinompar ni Raja Manihuruk na adong di Pulau Tambon, nang songon i na adong di Lombok Portibi on. Asa songon i do tuan rohangku, tingko ma i bulung na i rata-rata. Di angka tapasupasumuna i mardalan ni tortor na nibahenmuna. Sai anggiat ma antong Amanta Debata na pasaluhon. Asa sahat solu sahat tu bontean. Toho di roha ni tulang. Nunga sahat antong tortor ni boru, singkop mardalan uli dohot denggan. Sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Amang parhusip nami. Gabe. Asa di tau mual tio dibaen tu parhorasan. Baen damang ma di hami gondang sitio-tio, jala mandok ma i tu hata. Puas ito on, anak niba anak, setuju hamu anak. Mauliate molo songon i do. Oke, serah terima. Juara sada, molo on na paling bagak hian on di antara na dua nangkining. Oke, tekan le.